Терең бурушка кетпей калай кредит алмага болар? Кредит деген ол бек оңайлы финанс ягынан алат. Сол алатпын тура кулланды билген адамге. Кредит алуга бек яуаплыша карама керек болады. Бүгін байлы юлдаслар, кредит пен байланыслы 6 бек манелі правилалар мен сізді таныстырайық. Алған кредитлеріңіз тамамында сізге үлкен ауырлықлар келтірмес үшін. Birinci правила. Özünüzün finans yağından kolaylığınızda bek minizlenip karanız. Kredit alayak vaqtınızda asıqpay, tağı da bir teren oylanınız, oy toktas alınız. Sol alayak kreditiniz sizge bek keregim ya de kerek duolum. Alğan akşağınızdı procenti men keş bolsın, erte bolsın, artına kaytarayağınızdı bir taqiqaga da ımıtpağınız. Yaşauda köp türlüsler boladılar. Aytpağa avuru, sızılau, kuluqtan şığu, finans krizisler, ayelde es etpegen vaqıtlar en sonday baskalar. Kredit alayak vaqıtınızda bek aru anlağınız. Ay sayın kreditke tölegön akşağınızın sanı 35%'ten artık bolmağa kerek tuul. Алған ақыңыздан яды пенсияңызға көре. Сол көріңіз сіздің ең мәнелі, ең керекілі деп айтқанда маслағачыңыз болмаға тиісілі. Екінші правила. Кредитті қайсы болса сол банктен алмаға ярамайды. Мына банк менің яшарлық юртымға бек юық орналасқан та, ене сол мәнеден мен мына банктен кредит алмаға сүйемен деген ой, ол яңылыс ой. Ардайымда түрлі басқа банклердің де әлерін, ой тоқтасыларын бірі-бірімен теңілестіріп қараңыз. Егер сіз студент яде тыншаюда тұратаған кісі болсаңыз, оны банктың құлықшыларына білдіріңіз. Банктың лицензияларын теш керулі қараңыз. Басқа клиентлерден де сол банктың ақында айтатағанларына құлақ салыңыз. Бәрі затты шекеге салғаннан соң банкыңызды сайлаңыз. Үшінші правила. Өзіңіздің қайдай праваңыз барақында мұтпаңыз. Интернетке қарасаң, заманыман төлемеген кредитлер үшін коллекторлар, клиентлер мен қайдай үкін күрес бардыратаған көрсең, бек серсене қаласын. Сонадан себеп, әрдайымда кредитлерді Банк Россиядың лицензиясы болған организациялардан алмаға тиісілі ақында мұтпаңыз. Бір заманда да, деп айтқанда, қара кредиторлардан ақша алмаға қарамаңыз. Егер сіздің кредиторларыңыз алсудырлық банкарлайтаған болса, тез оқ полицияның құлықшыларымен йолығысыңыз. Яшауда көп түрлінесілер болмаға боладылар. Айтпаға, сіз іс құлықларыңыздан айырдыңыз, яде ауыр маразға шырадыңыз, әйелде ауыр қиынлықлар туадылар. Қайдай ауыр әлге ұшырсаңыз да, біліңіз, банкпен байланыс йоймаңыз, тел соғу келістірмеңіздің номерлерін ауыстырмаңыз, банк құлықшыларынан тасаланып жүрмеңіз, әкересінше банке барып төзілген әлді тура-турадан айтпаға шалысыңыз. Әлбетте банк құлықшылары сіздің алған кредитлеріңізді құртаяқ туы, ама сіздің әлді тілегіңізді алмаға боларлар. Айтпаға төлеулердің санын кемітіп, төлеу заманларын созбаға да боларлар. Сонадан себеп, кредит алмаға үлгірсеңіз, бас дегенде бек терен ойланыңыз. Сол кредитті төлемеге амалыңыз барым яде йоқ екен. Егер сізде төлеулер мен шек туатаған болса, банк организацияларын йолларын мұтыңыз. Дөртінші правила. Егер язылған келісулердің сіз мәнесін соңына дейін түсінмесеңіз, қол баспаға ярамайды. Мағлұматларды, келісулерді соңына дейін асықпай оқымаға шалсаңыз. Білмеген, түсінмеген, мәнесін аңламаған сөздерді банк құлықшылардан білдірулерді алыңыз. Бұйырды ятлық жоқ, неге десең бұз ақша мантар байланысы. Келісулердің мәнесін әлін білгеннен соң тек сол заманда қол баспаға
алууга үлгөрүңүз. Мисалыга, мынадай көрүңүз. Айтпага сиз кредит алдыңыз. Үйдө асыкпай келесиди окуганда сиз көрөсүз. Мында бек бага икон страховка да бар экен. Элбетте бу страховканы кайтармага да болот. Сога деп сизге 14 күндүк суботу болжолу берилди. Ама страховканы сиз кайтарсаңыз, онун ставкасы өспөгө де болот. Сонадан себеп кайсы ёсук сизге бек пайдалы эманеле экен, өзүңүз тек өзүңүз билмеге эм ой токтос алмага керексиңиз. 5-нчи правило. Алган кредитлериңизди арттасламай, төлөөктүн амалын чеңиз. Төлөө графигин түзүңүз. Төлөөлөрдү соңгу күнлөргө дейин созбаңыз. Төлөөлөрдү яппага 5-7 иш күнлөр калгандай этип баслаңыз. Bu hareketi siz mutbas üçün smartfonlarınızda bildirulerde orlastırınız. Eğer siz tölevlerde erterek etpege amal tapsanız, sol amalman paydalanınız. Nege deseniz, kelekte tölevlerden kaydı elde bolayağın ol belgesiz. Tölev grafiğin yoygan şaqta ban kılıkçılarına tel soğup, sol grafiğinizde basınan alınız. 6-нчы правило. Кредитлерди яппага мутпаңыз. Кредитке мен соңгу төлөөлөрдү этип, энди кредитлерим менин ябылды деп тынышланмаңыз. Иси жолман банкке тел согуп, кредитлериңиз ябылганына беркитүү справка алыңыз. Өзүңүздүн кредит тарихин тешкерүүлү караңыз. Банктен аны сиз жылына 2 кере тегин алмага боларсыз. Onu biler üçün online kebinde portal госуслугиман пайдаланыңыз. Банк Россия сайтына кириңиз. Жавап 3 күннүн боюнда келмек керек. Кредитиңиз ябылган, яде башка түрлүнүслөр болгонун акында беркетүүлөр келедилер. Эгер сизди эртерээк кредитиңизди яппага амал боло калса, сол алде яңылышлар бермеңиз. Мисалга карайыңыз. Банкке сиз тел согуп, калган кредитиңизди эртерээк Yapbağa ülgüret ağanızın hakkında bildirulleri etip, ene sol soğunu akşanızdı banktın şotına koşuresiz. En bir kesek zaman ketkenesin, sizge banktın procentiniz endi de ösü paratağanın hakkında bildirulleri keledir. Ne sebepten boladı sonadı korunuz? Soğunu tölevlerdi siz etken üşün, erterek kreditinizdi yabiyağınızda bildiru etpegesiz. Sonradan sebep, keresude yazılgan almen paydalanıp, Эртерек ябия кредитиңизди туура кепте түзбөгө караңыз. Эм тамамында банк кылыкчыларынан кредит ябылган акында беркитүү справка алмага мутпаңыз. Сонадан себеп кредит алмага үлгүрөт аган болсаңыз, келисүүдөгү баары пунктлерди тешкерүүлү окуп, маанисин билип, эм өзүңүздүн төлөөңүзгө шек жок заманда кредит алмага боларсыз.